Nyob zoo na, hnub no yog lub 1 hli xyoo 2021, vas thib 18, hnub no yog peb rov qab tuaj mus yees dua tseg ntev ntev lawm es kuv tsis tau los ntsib los yog los nrog nej sib caum, yuav tuaj nyob rau saum huab saum cua li no tau ntev lawm. Hnub no kuv yuav rov qab los thaij peb mus yees los yog coj nej peb sawv daws mus saib mus yees. Kuv hais rau nej tias xub no peb cov yees los nce ib lub sij sij xyam lawm, ho cov uas tseem ntim nyab no tsis tau muag na, tsis tau txog yus khiaum ces yeej tsis tau laib muag, txog yus khiaum ces mam tau muag. Ho cov poj tab tuaj zos ntawm lub tsev ntawd yog cov tsis tau laib muag es lawv tuaj zos tos lawv cov yees thiab lawv tuaj so. Peb nyob hauv lub ntiaj teb no yog hais tias leej twg muaj ib ntiaj teb ntawm yees, tus ntawd kuj yuav muaj nyiaj thiab khwv nyiaj. Peb ua lag ua luam los peb yuav tau loov peev ntau ntau peb thiaj yuav tau nyiaj tau txiaj. Ho peb cov tej ntawm yees no yog tias koj coj tau li no lawm no ces thaum peb hlais no peb tsuas yuav qaub rau los rau thiab yuav ciam xwb, peb tsis laib loov peev ntau lawm ntau tshaj los yog yus li na. Peb lub neej nyob khwv khwv cov no yog cov thiab pas tas yog peb lub yees tsaim rau saum tsheb os, yog lub yees rau saum tsheb no ces koj qeeb na. Ho yog hais tias ib pliag no mus es koj luj, yog tias lub tsheb no puv lawm no ces luj rau hauv av ces nws raws lawm xwb yom. Cov ntawd yog cov kas maj kas uas lawv ntiav tuaj tsaim yees na. Ho cov no yog cov tuaj zaum tos lawv cov yees uas cov tsis tau hle no nws tsis tau laib muag thiab tsis tau txog nws khiaum yom. Tej tug kuj laib ntau, laib txog 10 tawm lab, tus laib tsawg kawg nkaus twb yog 6 lab, cov laib tsawg tsawg tsob los yog 600 tsob xwb ces tau 1 lab 8 1 lab 9 xwb. Tu siab rau qhov tias lub sij hawm no yees nce nce kawg tab sis mas looj zeeg looj dag, lub caij no noj vib zeeg lawm, ces yees tsis muaj xab lawm na, hlais lawv yeej tsawg tsawg lawm xwb os. Cov uas hlais txog ob peb phav tsob, peb phav plaub phav tsob ces nws kuj los tseem laib ntau thiab, lawv pleev pleev tshuaj ces kuj laib ntau. Lub neej nyob teb ces khwv khwv mob mob ntuj xwb, ua kab ua noog xwb os lawm. Thaum hlais yees tag los tseem mus rau qaub, rau qaub tag los tseem yuav mus txiav taws muag thiab. Ib qho thiab ib qho, peb txoj kev ua neej nyob, yog hais tias leej twg muaj ib daim teb daim yees lawm, kuj yuav khwv nyiaj tsis nyuaj pes tsawg, kuj yuav los txhawb thiab pab tau yus lub neej thiab. Kuv zoo siab uas hnub no kuv rov qab tau tuaj nyob rau hauv YouTube yom, los yog tuaj sib caum, tuaj noj nej nyob rau hauv no, kuv zoo siab heev rau qhov tias tsis tau ntev lawm. Thiab thov ib tsoom phooj ywg sawv daws yog tias thaum nej saib kuv lawm thov nej pab kuv tiv tas thiab, kuv tiv tas pub rau kuv thiab caum kuv, kuv thiaj yuav muaj neej muaj sab tuaj nyob rau hauv huab hauv cua no thaij movie rau nej saib, thiab thov nej txhawb dej siab pub rau kuv. Lub sij hawm no twb yog lub sij hawm rau hmo tsaus ntuj lawm, los peb cov yees kuj tseem tshuav ntau ntau muag tsis tau tas li na. Tuaj muag yees no ces yeej tuaj yoo ib hnub ib hnub nyob pem no li. Yog tus muag laj yees lawm ces kuj laj nyiaj mus noj qab pib lawm thiab. Li ntawd peb mam sib ntsib dua thiab ua tsaug sawv daws.